Azul. Txebber-d terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK, iḍelli deg yiḍ, iḍelli n wass n ssebt, ɣef 9:30 n yiḍ, belli dayen s wudem unṣib amyurar n Sinigal, Babacar Sarr, ad yurar di la JSK. Babacar Sarr yesɛa 27 iseggasen di leɛmer-is, c'est un milieu offensif. Ilul di temdint n Thiès di Sinigal. Acu kan ur d-txebber ara terbaɛt n la JSK acḥal la durée neɣ acḥal ara iḍul lɛeqd akked umyurar-akini. Meɛna ɛla ḥsab le site Transfermarkt yeqqar-d belli amyurar-akini di mois de juillet-akini, le 10 juillet, ur yesɛi ara tarbaɛt, ifuk leqdic-is di Simba SC n tmurt n la Tanzanie, anda yella uqbel usleɣmay n tura n la JSK, Ɛebdelḥaq Ben Cixa. Tanemmirt-nwen, ar tufat.